avannamut timaaniittumi aaffarmi kilunngaani tuttumik aattortoqarpoq. Tuttumi pilannagu aattortarmassuk inuit ilaasa tuttut agguinnartarpaat. Qangaanilli inuit tuttut aattortarpaat aggorlugulu peqqissaartumik. Taamaaliortarput nerillugulu atisaliorlugulu samungangaatsiaq nammattussaagamikku. Taava tassa pisarigaangatsigu imaattoq niaqua peqartarparput. Aattornissaanut akornataasinnaajunnaarsillugu. Taava tullinnguuttarpoq. Niaqua peeraangatsigu sissornissaa. Siulliivi siornatugaasoq sissortarpagut. Imaattuara. Sakiaasa qulatungaannut imminut aportillugit sinnera. Taavalu aamma kingulliivi niusa kingornatugaasigut aamma sissortarpagut. Akulaavini illuatungaanut sinnera tassuuna aportillugit. Qeqqa. Taava sissortarparput. Sissortarparput. Sapinngisamik naavi alinnaveersaaqqissaartarpagut. Qalasia aamma ilaanni avaqqussugartarparput. Angutiviasimapput usua aamma ungaqqussugarlugu. Sissortarparput. Taava qugassaa soorunami saavatigut sissortarparput. Tassuuna niaqua imaattoq peernerani aportillugu tassami anngullugu. Taava kingornatungaa akulaavininngaanniit pamiallattungaanut. Arnaviasimapput taakkua itia ammarngilu ungaqqullugit tamaasa. Pamialluatatungaanut apissallugit sissortarparput. Tassa imaappoq ameq peersinnaanngorparput sumi akimmiffissaarullugu. Ja. Tuttu ameerneqartarpoq assaannarmittaaq. Assak peqeriarlugu taassumannga aattortarpaat. Ullumikkut inuit ilaannai taamaaliortarput. Aamma qaina. Issusia. Taatsissinnaanngilat. Taatsittariaqaraluarput. Taanna tutsuliarineqarsoq. Erneq. Pingaqigaami. Ii tipigi. Tipigipput tuttu. Asanorraatsoq. Tuaannguaq. Taama tipiinnarniarukku. Taamaassuaq. Aamma illit nukitiilanngaamik. Nerisatilaarnermi. Sikahik tuttoq. Ammartarparput nerfallartilluariarlugu. Quttorasut manguusugut, naavisut atatungasugut. Ammarniartarparput sapinngisamik qasaruaa taavalu inalugaal alinaveersaaqqissaarlugit. Alikkaluarutsigu tamakkua iisakui neqaanut akuliuttussanngussaammat. Niillisaasinngortik. Taava taamaalioreerama tassa qasaruaa ammuttarparput peerlugu. Taavalu inalugaa ilanngullugit. Taava takkua timaaninngaanniit illikarteqqaarallartarpagut. Taava taamaalereerpat quttorai peeriaannanngortarput. Quttorai peereeraangatsigit ilua imaattoq. Ilumiut anillikarterisimasut taakkua. Qasaruaaninngaanniit tiguit peertarpagut. Atasimappata. Imaluunniit suli iluaniittarput. Iluaniittarput taakkua. Taava qasaruaaninngaanniit assisaa immikkoortittarparput. Peerlugu. Taavalu taamaaleriarlugu reservoir imaajertarparput nerukkaa piiarlugu. Taanna reservoir iluatigisimagutsigu. Taava taamaaleriarpat tiguit ammuteriarlugit tiguit amitsukajunngorlugit aggorlugit reservoirit iluanni immiuttarpagut. Taakku reservoir iluatiginianngikkutsigu sissuinnartarparput. Imannak pullatsittussaajunnaarlugu. Kilunngaat aaffatoqaq aavarfigineqassaartoq qanga aavartunit manna sermeq akianit ikaaqqaarlugu aatsaat tikinneqartarsimasoq nunatamigut allanngoqaqaaq. Tatsit tamaaniittut kuussuartaalu marlunnit aallaaveqarput, maanngaanniit Saqqap sermianit, qavanngaanniillu Tasersuarmit Tarsartuup eqqaaneersumit. Manna kuussuaq Tarsartuup eqqaaniittumit Tasersuarmeersuuvoq maanngaanneersuunani. Saqqap sermia Nuup Kommunianiittumiittumut Tasersuarmut iigartartoq tamaaniimmat Kilunngaat Taseqaqalunilu Kooqaqalunilu qaqqaraqartitseqaqaaq. Manna sermeq ikaaraanni Maniitsup Kommunianiittoqalissaaq. Tassa nunat timaaniikkaangatta nassatakkuminarsarlugit ima immikkoortortitsisartarpagut. Tuttut pinngitsoornagu aqajaminnissavarput. Taava najugasuit aamma. Kisianni amerlanertigut najugasuit immikkisut uukkajuttarpagut. Angisuut najugasuit palerseriajuttarpagut. Taava nissut ujalui aamma imaattortarpagut. Illugiissillugit qilerlugit ilaanni aajukungatsiarsuusarput. Taakku ujamigisaratsigit nammannitsinni. Ilaanni tassa ilanngallattaarlugit. Avammukarnermi tassa aamma ilanngartumisartarluni pitsaasoq. Taava tassa sapinngissamik panersarniartarpagut nallatassat imaat oqililerlugit, oqilernarlugit. Taava tuttut siulliit, tassami sapaatip akunnera missiliorlugu marluk nunat timaaniikkajuttaartut taamani. Tuttut siulliit quttoraat aamma tusartarnertarput. Taava aamma tallit uussimanngikkaangata aamma tamakkua tusartarnertarput panersarlugillu. Taama peqartaqaagut. Peqartaraluaqaagut. Taava taamaaliinnarlugu angerlaannianngikkutsigu aqajaminissavarput. Aqajamernga immikkut tuttut kusanarsamik aqajaminnigajuttarparput qimerluinnaq siusillugu. Taava aarserni. Taava pisiniartalik illui peeqqaartarpagut. Aarsinissaat mianersuutigalugit. Aana. Naa, imaattoq. Nakulavaava. Naa. Ittua. Aa, nakulavaava. Tassa imaappoq. Taanna aqajamineq aatsitut isikkoqartussaagami. Massa saava ima miligagaluarluni tunua sinikuulluni. Soorlumi tassa taakkua aatsup imaattut. Atisorfiit. Taliisa inai. Taamaasillugu tassa aamma imaat panerserumanernerusarami. Una kaanngarteerukku neqitaa. Ukua aarserni. Aarserninik taasarpugut qungasiat atatungaaniittut, qungasiat ilanngutimisaarlugu pilallugit taava tassa tuttu aqajamik kusanartumik taamaarsinnaanngorput. Taakkua pereerlugit pereeraangatsigit. Taava qussissui tullinnguuttarpagut. Taakkua qatigaassinneqai neqi mamartoq. Neqi pitsak. Suliaramik oqartarpoq. Vitamon. Tassa taamaalillugu taatsilaarlugu. Una sakiaanut. Sakiaat periassavakka. Tassa taamanikkut peerfigineq ajunanngitsuararsuuvoq. Ajunartoq sakiaamik panernermut. Sakiai periassavakka. Tassa taakkua peerfeqarami uunga. Tassa taanna nagguai atuariaraluassavakka immaqa. Piunartuartigut. Taama, taama. Tassa. Kiak peerpoq illuatungaa aamma taamatut. Periarukku. Taava aqajaminik takussavarput qanoq iluseqassanersoq peeruni. Tassa aamma taamatut paatorlu. Taakkua peertarpagut uuma sakissap isuini nagguai uuma. Piunartuaakasuusarami savimmik. Kiffasinngorlugu. Taama kisianni. Taamaalilluni piginnartarpagut. Taavalu tassa aqajamik pigilerpoq. Uummataa, ila uummataa puua ilanngutissavara. Atta. Taava uummat sussa pinganniar. Taava sakiai pigilerpakka tassa. Taava aqajaminera inerpoq. Taava haa, takussooq. Arsarnatuujuuju. Tassa aqajamineq inerpoq. Aqajaminera. Kisianni inigaangat arsarngaluunniit ajunngilaq. Tunnualaarpoq. Taava ujarannguamik inigutsigu. Najungasut. Taakkua saavanniipput sakissat. Taakkua tunnuinnangajasorput. Imaakkajuttarpugut ilaanni imaattoq aqajamernga atillugu peertarpagut. Taava taamaajunngikkut aqajamernga immikkoorluinnartoq taannaannaatillugu peertarparput. Taava peereerutsigu aatsaat sakiai peersinnaanngortarpagut. Sakiai peereeraangatsigit aatsaat taakkua najugasui peersinnaanngortarput, pilersinnaanngortarput. Taakkua najungasut siornatungaaniittut, imaattoq, qulatungaaniittut, najungasortut tamarmik atatittaratsigit. Taakkua qanga qaqquinnaq taasaratsigit, imaattoq, mamartortuugassartakkagut ilanngullugit. Alleruit peertarpagut. Aamma tuttut alleruit. Taava alleruit iluatinngikkutsigit oqaa. Peertarput kisianni. Uagut kisianni tassa sapinngisamik alleruit iluatiginiartaqaagut. Aamma. Nerisassaagami pitsaasut mamartut. Amerlanerulluarlugit tassa uiluleqisaat. Suli mamarnerup ukua imaattugut. Illartarfiinik taasarparput toqqusaavissut. Alleruit piilerpakka. Tassa aamma taakku. Sapinngisamik neqaat tamakkerniarsaralugit. Tassa soorluisa iluaniittut uani avaavalu isaalu siutaapiarami taakkua ukiumi suppaliassanut ilanngutereerput. Alleruit peerput. Taavalu saaneerissavakka. Saluarserniassammat imaluunniit tassami pernartorpallaarnaveersaarlugu. Tassa siornatigut nikillisaarisaratta kikkulluunniimmi aavartartut siuligut. Taamanikkut killilersugaanngikkallarmata, imaattoq, qanoq oqassaagut, atorfissaqartaagallarmata. Tassa taakku ukua iluaniittut aamma mamartorujussuusaraluarput kisianni massakkut. Tassa alleruit peerput. Ni imaattoq. Saaniit peerput. Taavalu tassa taakku iluatinnarput. Uulluarlugit ukuilu. Ukuilu mamartorsuugamik. Oqaa juullimut imaluunniit qilliuttorsiorfissamut namminermut. Taamanikkut. Piumaguttami soorunami aamma oqartarsinnaavugut kisianni ilaa juullikkunnut toqqorlugit.